PNTL detein manifestante 39, inklui ema ho defisiénsia 13, iha asaun kontra desizaun Parlamentu Nasionál ne'ebé atu sosa kareta no laptop foun. Iha segunda semana ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste detein manifestante 39, inklui ema ho defisiénsia 13, husi Movimentu Aliansa Maubere Nasionál, iha resintu Parlamentu Nasionál, wainhira manifestante hirak ne'e hala'o hela asaun protesta kontra desizaun deputadu sira-nian ne'ebé atu sosa tan kareta foun ho marka Pajero Sport unidade 31 no laptop foun ba deputadu sesta lejizlatura sira. PNTL lori kedas manifestante no defisiente hirak ne'e ba Komandu Munisípiu Dili hodi halo investigasaun. Horisehik, por volta de 11 horas, ita-nian Polísia Nasionál Timor-Leste, espesialmente Komandu Munisípiu Dili, apoiu másimu husi Batallaun Orden Públika, ita halo atuasaun ba iha alin estudante hirak ne'ebé maka hala'o manifestasaun ka demonstrasaun iha resintu UNTL nian. Ita hatene katak lei númeru 1/2006 ninian, kona-ba lei demonstrasaun ninian, bandu atu halo manifestasaun iha fatin hirak ne'ebé maka sai hanesan fatin importante i labele menus husi 100 metrus. Entaun, ita implementa ida-ne'e, i horisehik molok ita foti alin hirak ne'e ne'e, ita halo uluk aviza para atu nune'e sira husik fatin ne'e ne'e, maibé sira la koopera. Ita aviza dala tolu para atu nune'e sira husik fatin ne'e, maibé sira la koopera. Entaun, ita hotu foti medida para atu nune'e lori sira mai iha ofísiu PNTL Komandu Munisípiu Dili nian para hodi halo prosesu. Horisehik ita foti ema na'in 39, na'in 13 ita haruka fila fali, tanba ne'e sira defisiente matan ninian ne'e ne'e, ita-nia alin sira-ne'e la hatene buat ida. Depois ita-nia prosesu investigasaun ne'e ne'e, ohin ita kompleta 26 pessoas ninian, ninia autus ne'e ne'e, ita sei haruka ba iha Ministériu Públiku para atu nune'e hodi hein orientasaun. Aleinde ne'e, Komandu Munisípiu Dili mós konsidera manifestante husi Movimentu Aliansa Maubere Nasionál ne'e ilegál, tanba la iha baze legál. Ita mós akompaña katak ohin ne'e ne'e sei nafatin halo. Ita-nia ekipa nafatin ba iha terrenu para nafatin hodi aviza ba sira katak buat ne'ebé mak sira halo ne'e ne'e la iha baze legál. Kuandu sira la husik fatin ne'ebá, ka osi kontinua, ita sei nafatin foti medida hanesan horisehik ne'ebé mak ita hala'o ona. Para tanba sira la iha lisensa. Se sira hakarak halo manifestasaun, hato'o pedidu mai. I hato'o pedidu ba iha Sua Exelénsia Komandante Jerál, tanba iha pedidu balu ne'ebé maka uluk hato'o ne'e ne'e atu halo ba iha fulan rua. Entaun ita komandu, ita la, Komandu Munisípiu Dili, ita husu ba sira para atu hato'o sira-nia pedidu ne'e diretamente ba iha Komandu Jerál. I fiar katak komandu sira-nia pedidu ba Komandu Jerál la iha, i husi Komandu Jerál rasik mós seidauk fó aprovasaun ida. Enkuantu iha loron 11 fulan ne'e, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál deside kansela proposta sosa kareta unidade 31 ba deputadu sesta lejizlatura sira, tanba hetan krítika maka'as husi movimentu sira. Marito da Costa, Tomé da Silva, GMN.